Seo Féile Píobaireachta William Kennedy faoi lán seoil i gcathair Ard Mhacha agus ceardlanna ceoil agus damhsa eagraithe d'aos óg an Tuaiscirt. An sprioc atá ag an fhéile seo ná an phíobaireacht a chur chun cinn agus an ceol traidisiúnta agus nascannaí a dhéanamh idir Éirinn agus Albain agus tá ag éirí go hiontach leis an fhéile seo agus tá an teanga an-lárnach in san fhéile. Baineann na Gaelscoileanna an-sult as a bheith ag foghlaim faoi na gcol ceathracha Ceilteacha thall in Albain, ag foghlaim faoin rince, faoin amhránaíocht agus faoin Ghaeilge atá acu thall in Albain. Nach mise, nach mise, sin trua, nach mise Mac Pháidín. Sin trua, nach mise, nach mise, is bean atá ag a bheith caillte. Inniu bheas sinn déanamh damhsan, damhsan na hAlbain, Canadian Barn Dance, Strip the Willow, sé un fear eile agus Gay Gordons. Agus an cuid sin bheas sinn cluich Géimean an Gàireach ann an Gàidhlig agus yeah, rud an spársal. Seo a chéad turas acamsa ag Féis William Kennedy. Díreach an eolas an beacán boc agus a ceol is cultúr na hÉireann agus tógáil cuid an canon cuideachta ar Mac an Ríogh. Dum dum da dee yum da dum dum. Bhí cúpla rang agam ar maidin. Bhí cúpla dráma ó scoileanna éagsúla agus thánadar isteach agus thugas saghas cúlra dóibh faoi amhránaíocht sean-nós agus do chanas cúpla amhrán dóibh ionas go gcloisfeadh siad na hamhráintí difriúil atá ann agus ansan dheineas amhrán leo agus do phiocadar suas an t-amhrán ana-thapaidh agus Bhain siad ana-thaitneamh as agus bhí sé go hiontach bheith ag éisteacht leo ag canadh agus bheith ag a bheith mar chuid den féile seo chomh maith agus bheith ábalta is dócha amhráin a mhúineadh dóibh agus le cúnamh Dé go you know go smaoineoidh siad air sin agus go mbeidh siad ábalta é a chanadh nuair a théann siad abhaile. Ag rince sa tóin air is ceangal Néill Ó é cois teorann na staige. Tá mo ainm Pearse Ó Lorcáin. Tá mé ó Chrois Mhic Lionnáin. Tá mé i scoil i Gaelscoil Phádraig Naofa agus bím ag ceol sean-nós. Tá drámadóirí faoin aer de Ghleann na Gael go Tír na Long Ins dá mbeadh agam is gaoite bhéinn 120,000 bú. Sílim go bhfuil sé ó Mhaigh Eo. Tá sé sean sean ceol. An rud is fearr liom faoi inniu ná an céilí sa halla. Kick, rock, finger two, kick, rock, turn on three, breathe. Bhí gach rud iontach mhaith. D'fhoghlaim muid amhrán darbh ainm Spailpín Fánach agus bhí an píobaireacht an-mhaith ach níl fhios agam cad é na amhráin a bhí air. Bhí an phíobaireacht an-mhaith agus an oiread daoine a bhí fhios acu Gaeilge i áit amháin, bhí sin iontach. Nuair a chonaic mé na daltaí ag imeacht inniu agus iad ag siúl ar aer, bhí fhios agam go raibh rud éigin speisialta ar siúl anseo inniu agus tharla sé uilig trí mheán na Gaeilge agus bhain mé féin an-sult. Bhí m'iníon féin anseo inniu agus tá's agam go mbeidh sí ar scamall go ceann i bhfad i ndiaidh an lae inniu.